Ate jat no. এখানের একটা নিয়ম নাই, সবাই গেছে তো বাইরে, ঠিক আছে? তাই আছে। তাহলে স্কুল কি আছে আজকে? এক্সাম যেহেতু শেষ, তো স্কুল না থাকার কথা না? স্কুল শেষ, স্কুল শেষ, কিন্তু আমি শুনছি তাই আধার কার্ডটা তাই কি করছে না। Naka, naka. Bo chirik kha ta. Nong room o thuo. Oh, nong room o thwi. Nong room o de phasisa. Totra bodo rikha. Fan o de. Hingke bo thwima khe, mane thuma khe o room o thuya na? Kuno walaijak rok de tong hostel o. Pura phutukjak, hostel o phutukjak ma rok. Hostel warden rok bai. Hwnjak na? Norokni warden ni mung tamo? Gita Malakar na? Class 11 না? কোন স্কুলে? Girls medium. তো আজকের মধ্যে ঘটনা হয়েছে। স্কুল থেকে আইয়া কেউর সঙ্গে কোনো ঝগড়াঝাটি হয়েছে? তাহলে তোমরা সবাই কি এই রুমে থাকো? এদিকেও থাকে, এদিকেও থাকে। তো ওইখানেও থাকে? আর যে মেয়েটি তো কোনখানে থাকে? মেয়েটি এই রুমে। ওইখানে থাকে। তার নাম কি? রিচা দেবী। রিচা দেবী। তো হঠাৎ করে মানে পরে কেমনে জানছো তোমরা? আমরা তো রুমে আর থাকি। Oro aswk tongkha, hwnkhe ma'am phaikhe master, hwnkhe bo phainwi buini room o thangma se, last o wngkha first doga khe berajak, iko khe phiyokjak, hwnkhe TV bai daga rijak, tei hwnkhe chwng obo phangkhe daga rijak, sabo tongwi, ma khe thwinai kha ta, hwnkhe chwng bo waisa no kirijagwi hwnkhe masino sakha ta. Masino sakha. Sambai bo kotor srwjak. Siro abono kaham. Abo nong nairok liya ta kirimani bagwi. Light bo off khaijak siro. Jehetu Salo da, salo da gotona? 5:30 o. 5:30 o. Mairok khasna belok bo, nini bukur ni. Siro abono sasa. Na bai palto. Bo Aadhaar no khainan thang. Habono bo tini bare no kota atang gana ang ko kam. Nang mobile allow, mobile use khaija. Hostel chubani kapung. Aboni bagwi to borok ongkhorwi aboni bagwi tongmano. Hostel super ni bumung tamo? Aboni area o tongwi Tam khaina ba nang? Nongni career no norok focus khaidi. Kisa swkang khobor mankha je o hostel o Richa Debbarma mungwi class 11 o girls boarding school o porio kho. Bini langma chomani chwng kaisa koktwma naharmani ba manmani. Tamoni bagwi bo thwikha. Abono details chwng TSU ni wngwi tini kisa swngnani phaikha chwng, hostel warden bai ba tabuk jehetu kwthwi tikhlai okho bini nukhungni borok rokno naisingwi tongo. Oro jehetu inquiry wngwi tongo chwng bo aswk, hostel warden bo bestota tongwi tongo chwng bo bai to kok sai manliya. Phiyaba bini loge je tongnai student rok bai, borok bai kok sai chwng jeta sai mankha, je bo diphoro xerox khlaina bagwi phataro nokhormani. Aboni yagulo xerox khlaimani yagulo phaiwi mobile phone o kok sawi tongmani yagulo achomsa ri tugwi thangwi, bini room o thangwi je suicide khlaimani je 5:08 rogo bo aphuru, 5:08 jora twino kok sai tongmani pho. Bini pore 5:18 jorano bo suicide khlai phano bini langma tongwi tongmani. Hingkhe chwng romwi mano, tabuk to inquiry choli tongo, inquiry ni pore se chwng teibo detail kaham khe sai mannai. To abo hai suicide o jaga wngwi tongo. To abo ottonto durbhagyar bishoy, tini B R Ambedkar hostel o simiya. Aboni agobo chwng Anando Mohini hostel o nukha. Abo hai kwbangma Agartala ni hostel rogo nugwi tongo. Abo totally ang sana thangkhe je tribal welfare ni department ni hoite je hostel rok naijagwi tongo. O hostel je sothik babe je hostel warden kwrwi. O hostel warden ni je naikolnai kwrwi ni bai se chwng demand khlai tongmani. Borokni je sothik babe je borok naichomwi tongyani bagwino tini abo hai ghotona rok wngwi tongo. Aro tini o Ambedkar kaisa hostel ni ghotona ya. Aboni swkangbo kwbangma o jaga wngkha. To ongwi thango do, suicide ongwino thango, bini pore tamoni bagwi thwi, tamo wngkha, exact reason chwng rutwi maya. Imo same case wngnai, tini Longtrai Valley ni hai aswk hakchalni area ni phaiwi Agartala bo tamoni bai phaikha, bini buma bupha bono tamoni bai rohorkha. Porithok saboni daitto tongo, hostel warden ni daitto tongo, government ni daitto tongo, tribal welfare ni daitto tongo. Borok abo thik khe naichomya, jodi tini naichom khe atwi ghotona wngla khamo. To chwng abono bar bar TSU rok demand khlai tongmani hostel warden niyok khlaidi, khlaidi. To khlaijakya, jeta aboni reason chwng bo saimaya, to chwng nainai, chwng to as a student organization, je tini khoroksa mwnaisano yakarwi thangkha, tamoni bagwi thangkha, jehetu iro todonto wngwi tongo, susto todonto wngthok, todonto wngmani pore tamo reason, abo chwng joto sai mannai, chwng sai mankhe, chwngbo aboni pore chwng abono twi teibo reaction khlai. Hostel rogo hwnkhe le obo hai mobile allow rok tole tong twinani? Naidi, abo to depend khlaio jar jar hostel ni jar jar niyom. Kichu kichu hostel o allow khlaio, jemon private hostel o, kichu kichu government hostel tongo je jaga khlaiya ba khlai rio. Abo to depend khlaio borokni hostel ni niyom onujai, borok tabo allow de khlai ri na khlai riya. Abo to tabo saimaya, norok sai mano corona ni pore online class ni kaisa trending choli thangkha, smartphone sara online class wngya. To abo bo kaisa ni ao jora ni simi tabuk smartphone bo mandatory wngwi thangkha, joto twi tongo, online mang se tabuk maximum time bo class wngwi tongo. So maybe jodi hostel o jodi bo mobile twi khe, abo bo kaisa reason wngwi mano hwnwi chwng kha khlai. Belai no kha khamo, tamni himale chwng tini achomsa kaisa information mankha. Agulini kwcharono kaisa hostel tongmani Doctor B R Ambedkar ni mungtwi. O hostel o chini Tiprasa students tei SC student bo tongwi porimani. Chwng je khnamani oro chini Tiprasa student 113 jon ST student tongo hwnwi chwng koktwma mankha. Phiyaba khoroksa student, mwnai, chini mwnai khoroksa class 11 pori tongmani. Bo tini o jaga o hostel o suicide khaikha hwnwi chwng koktwma manmani. Bo class 11 pori tongo, actually bini exam paijak, school bo kwrwi. Phiyaba bo school dress kanwi no hostel ni nokhorkha, phataro thangmani bini Aadhaar card link khaina hwnwi. Hostel ni bo, phatarni bo hostel o bo kiphilkha, 3:05 digi rogo bo hostel kiphilkha. Kiphilmani yagulo bo bini room o ya, bo tei kaisa room o thangwi bo suicide khaikha. Hwnkhe chwng o jaga o chini kwbangma department ni borok tongmani, borok bai o jaga borok CCTV check khailaikha. Hwnkhe chwng bo bong logi tongwi CCTV nailaikha. Hwnkhe a jaga nukjakha je bo je room o hapkha, kaisa dwkhwi tlangwi room o hapmani. Hwnkhe a room tei bo dwkhwi tlangwi hapkha, hapmani pore kisa nokhorwi kisa hapkha, pore tei nokhorliya. Erpore oroni students rok thangwi bono khachijak mankha hinwi chwng khnao. Hwnkhe pore oroni warden song phungo police station o inform khaikha, khailaikha. Kok hwnkha hwnkhe hostel kaisa kotorma aguli hai kwcharo hostel kaisa choli tongo. A jaga o prai 213 hai students o jaga pori tongo. Mane hostel warden ni full responsibility omo bini nijini bwsa hani bo borokno nijini bwsano naitwino bongno nainani dorkar. government phasingtwi bwtwi facility man manya abo borok jodi government phasingtwi kono facility jodi bongni osubida tongkhe borok government no report rinani dorkar. Phiyaba chwng tini oro hai chwng tini je nukha hostel super ni fully gafiloti tongo o jaga o. Students rokno kaham khe twi julna rwngya. Bongni hostel o mobile allow kwrwi. Phiyaba hostel ni students rok yago tini a je chini mwnai khoroksa thwimani bini yago chwng video o mobile nukha, bini cell phone. So omo hostel super ni daityo tongmani, bo student yago mobile tong kwrwi, bo student depression o kwlai tong, jodi student depression kwlai tong khe bono aswk riwi buji riwi tamo problem tong khwnanani bini dorkar tongmani. Tamni hinkhe student khoroksani langma chokha manino chwng chini hani athukiri khoroksa kwbangma hai ma tongo. Tamni hinmale chwng sai mano chini aguli hai o jaga o kwbangma chini students rok buma bupha bai hachal tongwi porina phaijago. Omo hai porina haima jora o chwng kwbangma baksa langma chomani chwng koktwma mano. Omo hai gotona o hai, omo hai aguli hai area o gotona wngwi thangkha. So omo chwng ang chini organization phasingtwi omono chini students rokno message rwna muchungo. Chwng aguli o ba kwbangma jaga o hostel tongwi porina thango, buma bupha bai chwng hachal thangwi ma phani maya, ma phani yakni chamungno chwng ma chaya karwi chwng tongwi chai pori tongjago ba. Chini imang chwngno chini ma pha tangwi hostel tongwi porna rohor, chwngno borok wngdi hinwi, chini thinangno chati swnamdi hinwi, dophani aitorma wngdi hinwi chwngno sana rohorma ba. Chwng porina thango kaham khe poriwi chini ma phani mungno kuchuk saka tisawano tei society ni mungno kuchuk saka tisawano hinwi khao kuchuk tongwi porina wngthun. Tai ang omo kobokna muchungo chini hostel ni authority no je omo hai gotona o hostel o wngwi thangkha, jate bwskang salo omo hai gotona ta wngthun tei hostel super ni o jaga gafiloti tongo, department omo investigate khaiwi proyojone hostel super no oroni suspend khainani dorkar hinwi ang chwng kha khlai. Media nukha. Erpore chwng khobor manwi phaikha, chini bukhuk khoroksa class 11 pori tongo, girls boarding-o. Oro B R Ambedkar hostel, government ni hostel o tongo. At kaisa bo koto sorowi, chini Kokborok soi bai, koto sorowi bo thwikha hinwi chwng nugwi oro naina hinwi phaikha. Tabuk bo bini kwthwi tikhlaijakya kho, bini guardian wngya kho, bini buma bo phai tongo, sok paiya kho. Aboni bagwi chwngbo oro bad baki student tongnairokno swngkha, borokbo mungsa saimanya. Tini school o thangwi akoi bo class rok khai akoi phaikho, haiphano bo kebo bai mungsa wngmani kwrwi, walai suklai wngmani bo kwrwi, tangwi ang kaisa bo bahai lama himkha, kebo saimanya. Tabuk buma bupha chwng phai tongo, chwng bo obono no kha khamwi chwng nainani hinwi ma phaikha, details saimanani bagwi, tak phano saimanya kho details, bo bahai gotona wngkha. Aboni bagwi chwng kwthwi bo nukya kho, jehetu buma bupha phaiya kho, police rok bo haino kwthwi no taksik jora khulokya. Aboni bagwi naigrani, police phaikha, mane buma bupha bini guardian phaikhe tamo aphuru saimano.